So hi guys, finally after such a long time, moi aji video banai ase. Aji toh ama khan la sat jawole ase chili la field te. Moi porsu din pra bhabna kuri thakishe vlog banawole. Aro moi khan millet la field bi banai na ase, hoile bi litchi toh this year toh pani bishi girishe na, bishi purishe, etu karne litchi khan toh thama tham ulai toh. Kina hoile bi moi, I can't compromise with litchi. Moi sabse scary moi la life te toh litchi ase. Alag ki ki ena janwar na kobo napare. Jungle te toh eman ta nabirai, but na, just even in my thinking, moi litchi toh ekdom napare. Etu karne moi ja nai toh. Nohole toh last week pra moi millet la field te jai na. Etu ajikali millet khan jama kuri ase, etu collect kurile jabole help kurile bhabna kuri thakishe, hoile bi para nai moi. Toh ajikali toh alop din bi bhal ase, sun toh jakali bi dishe, etu karne moi aji toh chili la field te takhan, moi la ama aro tai la friend banai na ase, tate chingibole jabole moi bi jabo koina. Ki ki hoile bi, kina hoile bi litchi toh napare de.